Bien amigos, ya tenemos las ranuras hechas en los dos. Ya nomás es cuestión de quitarle los tornillos. De esta manera. Y pues ya nomás vamos a... se patina. Es que a veces grabar y estar trabajando es complicado. Bien, entonces vamos a quitarlo y vamos a pasar este para acá, pues este para acá. ¿Sale? Para poner la columna. Esta fue de un deshuesadero. Vamos a cambiarlo.